Private pornai rok bo phaini hwnna jogal se mana sina. Ele masa le seler mase dowi se phaiya ayo boise ler ki mang se phaio. Le jephru porno seler tongsa kaham khe poriya khe le por khe fail nai bo. Kaham khe poriya khe le. Somoi bang se tongo hamle ta dwk lai langkha sita se. Ato de. Ya por ni pora rolo por lah nabla. Te khorsa ni logla motor bai la. Sele jaga phayang tongo. Sele jaga phayang tongo langkha. Doi doi pe ho jana ke baba. Hai bang to motor bai ba. Bang sele. Ya por to mal hamla phung ba to. Porikha hamla. Ke tabok sui phunu di. Khata chule. Khata sa de pairi ne kmao. Khata kare hi sai de na nau rowa. Khata sa hai naituk naituk suma sui lai. Khata ro bas kha salai bo khata paiya ro ba. Chips rok la hai se paisa ro bai ble. Hai. Chips na ke no sao. Chips arga din dong tha tha. Khata ke wajiba salai ya na. Khata sa kare to taba. Sui phone de. Seven one da sui phone de. Aso basa ma khainai charo simi ang khe. Dadi phat phat ang swngnai se ang swngphuru ma sanai. Takni bahai takni chwrai rok hai bo mal si dahai dogan thang thangwi si chips si sanlai sinai kwtwi si sanlai sinai. Khata no kolna khoroksa phano dogan thang hwnkhe khata no kolna sama si khwna langya khunju si phaiya. Chips sanai kebla na hai si ayang bai ayang bai ayang bai hai okolo bwskang hai si khwnao. Sibil hinde? Sibil ha? Dongkha seven two ja sadi busu bu? 14. 14. Hingke seven seven ja khe? Seven seven ja 49. Ya, good. Aga no rwnga nang ta. Kaham khe pori noro bahai no. Tisa kaham khe pori ta. Te khoroksa si phaiya khoroksa nolong kho. Tasa si. Uff, tini le lengmani le. Aswk hachal. Aswk hachal hinwi phaimani seler ha. Ba, tini private thangmani seler ha. Aswk satok kutung ma hai. Daily ma thang thango. Tini thangliya de. Thangmani sa. Thangya khe bo babai hwnjaknai. Thangmani sa, thangya khe tongsinai. Hai thangsinai. Jera hwnkhe nok thang phuru khe hai baba no mungsa swrwk hai sai rwsinai. Kwdwngma oro aswk ma tongnai kha. Ba, thangsinai, sra sai pore phainai kha. Bwswk le wngnai ba, 30 minute swk wngnai kha. Thangsinai. Ang satung tak chana. Hai, hai, ang khe seler, seler mani. Gana thai khe si. Te, te, khama, khama, tulu, tulu. Sir phai bo. Asal le langkha bo. Bro hai. Tei phro school ni yok phai drok ko mai rok chawi phai haka. Tei to kugu. School ba boi ba 2ta khe yok le, nang le 4ta rok yok tuma school ba. 4ta yok pasi mai chaba khe ba adha ghonta nani ko mai chani. Tugu phai haka musuk ma te. Musuk ma nai lakha. Khe ba lekha rwngya wng pai nai nalo musuk ma nai ba. Nai ko sir. Ang musuk naliya baba hai sadi. Ang lekha se pori sinai hi. Lekha rwngya tong de no, bese rwngya ko tong de. Class ni porikha rok fail wng pai hangkhe jiro. Twmang nai aphuru khe. O, private phwrwngnai se, hwnjak nai bla. Kakhe phwrwnglaiya, hai, ani bagwi. Sabre homework rok mai phainai. Miya phano homework rok mala mai phainai. Boi kar di. Boi rok bo phage log log kari mai de arba. Kari ya kala aso ma tongra ba. Miya phano ni homework khai tong hane go phil phano di. Ndo khata, khata ta senior mo. Nijeni khata ta senior ka. Re. Tak ma sana ang sana. 4 2 ja bwswk sadi. 4 2 ja 8. Hingke 4 5 ja khe? 4 5 ja, 4 5 ja, sara aswk kwbang maya kho sa. Sima ya sana hane de. Na oro pori ya na. Mobile ma thung tong na ka, game rok ma na thung tong na. He khana la 4 1 da singke. 4 1 ja 4, 4 2 ja 8, 4 3 ja 4 3 ja 12. 4 4 ja 16, 4 5 ja 20, 28. 4 5 ja? 4 5 ja 28. 28. Do, 28. 4 5 ja 28. 4 6 ja. 4 5 ja bwswk bo? 20. 20. Bla bagwi chasna ma chaya mang sibla. Nwng si pori yo nobo. Ha chaya khe mang la hai. Thong chaya bla. Age bo porikha fail nai tei hi. Table lo sa. Ta bwswk class ba? Class 6 o sir. Class 6 si bo si table si jakhe maya kha hi. Hakhe le bagwi sna. Hakhe bo porikha fail wngnai ble. Norok pho porigra di kha khe. Pora ma, maya ni kisa punishment tong sinai tong khe. Jere kisa mwsai bai phunuk sidi. Ba, sir mwsai rwya. Nre mwsa di ha. Nge tamani pori phaiya ba. Kisa ha, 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 rwkhe call di dre. Call phone de. Hello, sir. Tewaisa, tewaisa, tewaisa. Pa. Indo, mwsa rok le kwrwngma se ble. Ketani lekha no le rwngli yang tonglang ba se. Bwkha se kwrwi na. Lekha o. Le hakhe lengli yo nung le. Hai u. 1 ghonta kajak bui porimani. Bwsa tabuk, tabuk se phailangkha. Ta ma pori no 5-10 minute kisi si yakalai no le tabuk. Bakhe hakhe leng sina. Table bo swngla hakhe aro si samaya. Kangkhe se phaiya hingkhe daily hakhe bo bakhe wng sinai bo. Por de kisa por na de. Isi somoi kwrwi kha ble. Nobo pori phai do. Ama homework si ama khana mai phai khala punishment tongo. Khana kaham khe mai ma phainai. Khana le aswk le tungwi choliya. Dai ma phainai. Buisa sikang ma phainai. Buisa sikang phaimaya hwnkhe punishment si tongo khana. Moto bai do, pro. Moto no bo omo khana jai khe mai phainai. Patul bahai no table 10 jora kaham khe mai khana ma sana ano. Thaisa ba chaya hwnkhe punishment. Thanglai si thani. Pura ni kolom. Khana paro ma ble. Thani, thani. Dai di. Khana jekho mai phailaiyo ni do. Sir. Khana mai ya kala punishment tong ni rok. Bo parent se call khai, sai ma rwgwi nai kha, kaham khe se phaiya wng tong hamo. Lama rok se bathak bathak tong no. Call se khai ma nai nai. Boni parents no, moto bai ni parents no. O, kwdwkma kwdwkma se, yok twtwi, yok twtwi se phaio. Hello, bajai. Hello. Chwrai ba doi si sok phaiya wng le. Borok no bang ba duita hinwi sai rwma ba o. Tei yok twtwi, yok twtwi bole sok bai sok pai bo. Kisa doi rohor lai di. Wngkha sok phaiya bwlai si, yok twtwi o si. Tei pas do. Sok phai. I sok phaiya bwle. Khana, khana le dai di rohor da ko. Khwijak pha nai gra dingke. Borok rok berai twrwng tong, bathak twrwng tong, bolong rok de khwijak twrwng tong. Da ko to hada. Pache.